Croeso i'r flwyddyn a fi hwb gwyddorau bywyd Cymru. Rydym ni yma i helpu creu amgylchedd cywir i arloesydd iechyd a gofal cymdeithasol ffynnu, gan gysylltu syniadau a phobl i wella bywydau pobl yng Nghymru. Mae pwysau aruthrol ar y gwasanaeth iechyd, ond mae hynny'n creu cyfleoedd hefyd. Rydym wrthi'n gweithio'n galed i ddod â phartneriaid ynghyd mwyn gwneud y gorau o'r cyfleoedd hynny. Mae canser yn ffocws mawr i ni, a rydym yn falch iawn o fod wedi cydweithio mwyn datblygu llwybr mabwysiadu arloesedd. Fframwaith bydd yn rhoi llwybr clir a chyson i arloesedd yng ngofal canser ffynnu a chael ei fabwysiadu'n eang. Mae'r fenter mynd i afael a chanser yn dod â byrddiau iechyd, clinigwyr a Llywodraeth Cymru ynghyd i ddalonwadu ar newid. Mae ein partneriaeth â Macmillan yn archwilio sut i fynd i'r afael o amrywiad mewn canlyniadau canser, tra bod arloesedd fel DNA eisoes wedi trawsnewid diagnosis canser. Y tu hwnt i ganser, mae ein partneriaethau wedi sbarduno cynnydd o bresgripsiynau electronig yn cyrraedd dros 500,000 o bobl, i ddill preifatrwydd pontiro o ran data iechyd sy'n agor drysau i ddatblygiadau ym myd deallusrwydd artiffisial. Nid yw'r cynnydd yma'n digwydd ar ben ei hun. Felly diolch o galon i'n partneriad a randdeillad ar draws y Llywodraeth, diwydiant, y byd academaidd, ein gwasanaeth iechyd a'r trydydd sector am eich cydweithrediad. Rwy'n rili prawd o rhannu i'ch apwyntiau eleni gyda chi.